sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, hustisya para sa pagkagada ni Rosel Bandojo padagos ng pinagahalat kan pamilya kaini. Protesta kang militanteng grupo ngunya na State of the Nation address ni Presidente Marcos Jr. sa Naga, day naghaloy. Brigada Eskwela sa mga pampublikong eskwelahan sa Naga, nagpuo na ngunya na aldaw. Makolor na pagbubukas kang Prisaa 2024 sa siyudad kang Legazpi, day napugulan kang maraot na panahon. Diyos marahay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod Barata. Matapos ang kick-off ceremony kang Brigada Eskwela kang DepEd Naga kang nakalis na simana, ginibunaman ngunya na aldaw ang Brigada Eskwela sa manlain-lain na eskwelahan sa syudad. Arog na sanakan na Santa Cruz National High School. Aramon taman ang kumpletong detalles kayan sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Nagparada muna ang magagaya ng majorettes kan Santa Cruz National High School siyudad ni Naga para ipaaram sa bilog na komunidad ng ngunyan na aldaw ang pagpuon kang Brigada Eskwela kan nasabing eskwelahan. Nagkaiguman ng halipot na programa antes ang formalmenteng pagpuon kan pagtrabaho sa mga classrooms. Para sa Presidente kang Parents Teacher Association o PTA kang Santa Cruz National High School Sir June Viola, ano man na cash, materyales asin mga donasyon na makakatabang sa pagpapakalhay kan sa inang eskwelahan, ang sa inang hinahagad sa mga magurang para magkaigwa ng tultul asin komportabling classroom asin pasilidad ang sa inang mga aki. Yung mga nagbibigay ng donations gaya ng semento, mga kabilya, mga lupa, anong daga, anong tawag yan, gravel and sand, ay kakawin po namin yan doon sa pasokan ng papasiminto po namin yun. Tapos sa extension ng tirahan ng mga parents pag naghihintay po. Ngayon po, mamaya, kung meron naman pong donations na cash, okay lang po. Kung magkano po yung ibigay nila, okay na. Pero sa akin naman po, inihingi ko po sa parents ng Santa Cruz National High School na maaari po na tulungan natin po yung eskwelahan. Kasi yung perang nakukuha natin tsaka yung mga donations, napapapunta naman po sa eskwelahan. Meeting shed para matawan ng sisirungan, panaguuran, asin parking area para sa mga estudyanteng igwang mga bisikleta ang kabali sa proyekto ngunyan kan opisina ni Principal Lorena Gonzales. Naka-outline na po kami kan sa Muyong project. Inot po yun itong waiting area kasi po talaga wala kaming waiting area para sa mga parents and mga learners kung sakaling umuulan, talagang diretso na sa classroom. So kung walang vacant na rooms, wala sila mapupuntahan. Kaya sabi namin meron kaming waiting area and then parking space kasi mga bata, lahat nakabike. Wala silang paparkingan ng bike. So sabi namin kailangan i-concrete yun para malinis naman po yung parking. Tapos planning din po kami magkaroon muna kami ng temporary learning space kasi po improving po ang aming enrollees ngayon. So anticipation lang po and if ever dumami po ang aming enrollees namin. So meron kaming backup, may plan B po kami. Matapos ang Brigada Eskwela sa July 27 na tulos susundan kang pagbubukas ng klase sa July 29, 2024. Para sa One Media TV48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, pinagmumonitor man kan Naga City Police Office ang ginigibong paglipat kan mga lamppost na yaon sa gilid kang tinampo sa kalabaan kan Peña Francia Avenue matapos nilang hagado na maigilid pa ini para magkaigwanin loading and unloading zone sa nasabing lugar. Actually, sabi ko nga sa bago during our flag racing, hihilingon ta po ang Peña Francia kasi nag-suggest po kita na itong mga lamppost na situate duman sa may banda ang mga eskwelahan, pinahalita po ito. Kasi that is 7.5 from the center lane. Kaya po talagang magduwang lane, iyan pong Peña Francia na yan. So bali 4 lanes yan kung susukaton ta. So yun po ang ginigibuhat po paagi na mahali po ito para ito pong flow ng traffic na nasa Tahaw, dahil na po ma-impede. Padagos sa mga bareta.
Mga militanteng grupo sa syudad ni Naga asin Camarines Sur, liwat nagkondusir nin kilos protesta, daw ang mauran kasubagong udto. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Mayong darakulang EFG as hindi na nagmarcha sa panginot na tinampok ang siyudad kang Naga ang mga militanteng grupo sa panginot kang grupong Karapatan Bicol, Bayan Camarines Sur asin Bayan Bicol. Sa Plaza Oragon sa atubangan kang Naga City People's Mall, ginibuninda ang programa kasubagong udto, kasabay kan makusog ng pagbulos kang uran. Susug kinal si Rodriguez, chairperson kang grupong Bayan Camarines Sur, day subuot mapupugulan kan bulos kang uran ang sadang paghiro para sa panginot na issue, siring kan tamang pagpapasweldo, presyo kan bagas asin iba pa. Ang aming mga panawagan ay pagbababa ng presyo ng bigas, kabuhayan ng mamamayang Bicolano, itaas ang sahod. Napakahirap na po ng buhay dito sa probinsya ng Camarines Sur, siyudad ng Naga. Inaagawan ng kabuhayan ng mga malalaking lalo na kan land use conversion program kang gobyerno. Marinig ito ng gobyerno ng pamahalaan national government nasaan ang 20 pisong presyo ng bigas. Hindi namin makita, hindi namin maramdaman ang tulong ng national government dito sa Naga City. Si Mr. Joby Tan, stall owner sa Naga City People's Mall, uyon siya sa pagpapalangkaw kang minimum wage. Matang deeman na utub-subot kang administrasyon ang 20 pesos kada kilo ning bagas. Kung sain, dapat subot gibuhon kang presenteng administrasyon na mautob si sa indang mga pinagpromesa. Ay di man nasusunod. Di man nasusunod kang minimum. Iguang tindahan hindi hababang sweldo. Iguang alangkaw. Oh. Kaya irak man mga empleyado. Oh. Dapat talaga langkawan. Kaya magkakang Department of Labor, dapat ang minimum mga 350. Kaya igualigding dahil kumamit yun yung pangalan. May buhay na hababa ang sweldo. Depari ang sweldo. Kaya dapat talaga langkawan. Kaya na 20, hindi man pag natubod to, imam na ko yan. Dapat talaga mga kuya niya, barabaan, dahil mga tios. Sa lado kang Naga City Police Office, nakalatag man ang selang personahe na nagbabantay sa border control. Huli kan mga report na may mga hakot subuot na ralista na pasiring sa Metro Manila. Naka-activate naman ngunya ng Oplan Bicol Shield. Sa zona naman po, naka-in place naman po na inactivate na yung Bicol Shield kasi during mga previous year, may mga inahakot apparently ng mga magrarally. So for the meantime, ngayon po wala po kitang namomonitor except ang mga tao na naka-in place for the zona. Kami nga po i-require din na mag-attender at yan para sa zona kan sa tuwing presidente. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa PNP Camarines Sur, sobra sa 500 na kapulisan ang pinag-deploy ngunya na aldaw para mag-monitor kan mga aktibidad na may koneksyon sa pinagibong State of the Nation address kan Presidente kan Pilipinas. Ang lambang Chief of Police ang regular man subot sa pagpapaabot nin impormasyon ki Police Colonel Julio Cesar Domingo sa kamugtakan kan sa indang banwaan. Sa iba pang bareta, mga pulis na pinagdestino sa sitio Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Syudad ning Naga, mabublay na subuot magsitar kan mga naglalaog asin nagluluwas sa lugar. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Dai pagrikisa o haluwag na inspeksyon asin pagbantay kang pulisya sa may Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Syudad ni Naga ang nakaabot na sumbong kay Police Colonel Erwin Rebellion, City Director ka Naga City Police Office. Bistado ang Sagrada Familia na sa mga lugar sa Naga na pinagkikibuhan ni mga illegal na transaksyon sa droga kung kaya ini kaipuhan ni dobleng pagbantay kang otoridad. May mga senaryo na nahihilin siya na minsan ang pulista din na chinecheck since mga taga-duman. Sabi ko, mas magayon nga ni kaniyo, sabi ko, maski bistado, i-randomly check. Okay? So, dahil pwedeng gamiton ang cover na igwasin ng ID. So, dapat at random, i-check pa rin sinda. So, apparently, may assessment po kami na ginigibo weekly na si mga dati talaga pong mga nagtutroops
dyan sa Sagrada Familia, yung mga adjacent municipality na nagkakairinig na nagdadyan. Ngunyan po talaga mayo na per our weekly assessment. Sa nagkapirang sumbong asin transaksyon sa nasabing lugar, mabago naman ng deployment plan ang Naga City Police Office as hindi na lang sinda makonsentrar sa laog, kundi pati sa luwas kang Sagrada Familia. Si mga dating nagtatransaksyon, data po mawara kasi yun na po siguro ang pinaka-means nila, pero nakukuha naman po ang scheme kang sa indang mga illegal na activity sa luwas na. Kunyan, igwangani po duman portion sa irinutang kan Sagrada Familia na naihiling katong mga barkada ta na duman minsan nagkakaigwan ng transaksyon. Kaya sa deployment plan ko naman, mabago na naman kami. Kung mayo na po sa laog, sa luwas na po talaga kami mapokus. Siniguro man ni Police Colonel Rebellion na hasta siya ang City Director ka Naga City Police Office, padagos na matinir ang pagbantay sa laog asin luwas ka na sabing zona. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanza Reyes, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, hustisya sa Rosel Banduho killing padagos na pinaghahalat kan pamilya. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals.
Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCS CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, July 22, 2023, nai-report na missing ang senior high school student kan Camarines Sur National High School na si Rosel Bandoho. Residente kan Barangay Liboto, Naga City. Hali sa sarong convenience store si Rosel, alagad dain na ini nakapuli sa saindang residensya. July 28, 2023 hapon, sarong bareta ang nakaabot sa pamilya ni Rosel. Sarong bangkay subuot anako sa sarong bakanting lote na pirang metro lang ang distansya sa saindang harong. Digdi na nakumpirmar na iyon na ini ang saindang pinagahanap na miyembro kan pamilya. Liwat binalikan ni Melvin Machado ang istorya sa Bandoho killing. Ngunyan aldaw, eksaktong sarong taon na ang nakalipas kang mawara si madiskobra ang estudyanteng si Rosel Bandoho. Alagad ang hustisyang pinagmamaot ang dai pa napapasakamot kang pamilya kaini. Kabali sa pinagahalat ni Mrs. Joby Bandoho, ina ni Rosel ang resolusyon kang sa indang pinag-apila na petition for review sa robbery with homicide na kasong isinaangat kontra sa suspect na nakaatubang sana sa kasong theft. Kasabay kang pagturo kang luha ni Mrs. Bandoho ang pag-ako na nahahaluyan siya sa hustisyang para sa saidang aki na iyuman subot ang mapatuninong kang saidang pag-iisip. 28 po na kuha, pero ano naman ang hawak niya, 22 pong bang ginawara. Kaya lang, 1 year na mayo pa po baga kung sa ano garo. Dahil ko pa na sisilag po baga, dahil ko pa na ano ang hustisya niya po. Ang ano ko lang kuta, matawanan lang po itong hustisya. Pwedeng medyo makakalma-kalma man po ang pagmati ko kasi ng pamilyang iniyo. Sa lado kang National Bureau of Investigation, dakula ang pagtubod ninda na mapabor ang resolusyon kang DOJ sa sainda. Kung daiman, mahanap pa sinda nin kadagdagan na ebidensya para mapapusog ang kaso laban sa suspect. Well, mahanap siguro kita ng karagdagang ebidensya kung yan po ang pighahanagad kang prosecution. Pero sabi mo nga, we believe na mariresolve naman ito in favor sa satuya. Ma-appreciate itong mga
facts na latag na duman, lahat ng mga evidence. So, we are hoping na magayon ang outcome, no? Pero sabi nga ni, duman sa pamilya, halat-halaton ta, then sabayan lang ning dasal ta nga ni, dahil man kitang ibang purpose and intention para gibuhon yan is ito para makamita ang justice, no, na para sa sinda. Mabisita man ang pamilya sa lubungan asin sa lugar kung saan nakuha si Rosel bilang paggirumdom kang sa iyang pagkagadan. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sarong task force ang pinagkrear kaidto kan lokal na gobyerno kan syudad ning Naga para pagtarabangan na marisolbiran ang kasong panggagadan sa biktimang si Rosel Bandoho. Huli ka nasabing insidente, pinagpailawan man ang Acacia Street kan Barangay Liboton kung saan nakuha ang bangkay kan biktima. Sa police report, sarong maroon na Mitsubishi Mirage na pinagmamaneho ni Rishil Halasan, 42 anyos, residente kang Zone 2 Barangay La Purisima, Iriga City, anda itulos na kahali sa riles kan tren, mientras na ini nagbabalyo, kung kaya nabanggaan ini kan tren na biyahe pasiring sa syudad ni Naga, pasado alas 8:30 nin pagkabanggi sa railroad crossing kan Barangay San Juan, Baaw, Camarines Sur. Ang driver asin tulong pasahero kan nasabing bihikulo ang tulos na kaluwas. Alagad nawalat ang sarong lunad kaini na si Claire Casiao na nagsapo nin injuries kung kaya pinagdara sa Lourdes Hospital sa Iriga City. Sa iba pang bareta, bako lang 7 kundi 14 metro nin tubig kang Metro Naga Water District ang pinaghabon sa may boundary kan Barangay Pakul asin San Felipe. Inabisuhan naman ang mga may sadiri kan kontador na magpablotter na sa barangay asin PNP asin darahon ang kopya sa MNWD para maproseso ang pagribay kan sa indang kontador. Huli tama yung kontador, mayo man subo tubig ang 14 residensya na nahabunan. Ang kaipuan lang ninda is magpa-file ng blatter sa barangay and then sa police, darawang digdi sa Metropolitan Naga Water District para po sa tuyang maribayan so mga hinabon na metro. Sa iba pang bareta, pagbubukas kan prisa at 2024 sa Albay, dainapugulan kan pag-uuran. Ang bilog na detalye sa report ni Maika Angeles. Kung sa nakaaging taon Zamboanga City, anagen venue kan prisa a National Games 2023, ngunyan niyaon kita sa baluarte kan Bicol Delegates, Legazpi City, Albay. Bago pa man ang formalmenteng pagpuon kan prisa ang hunya na taon, nagkapirang preparasyon ang pinagibo araw kan solidarity and technical meeting para sa gabos na coaches and officials, rehearsals para sa opening, trainings kan mga atleta asin pagsiguro sa visibility kan safety officers kaibaan kapulisan maging medical teams. Record-breaking ang bilang kan delegates na aabuton sa 10,000 asin 1,000 technical officials. Ininaan pinakadakol sa history kan prisaa mula 1953. Dawa nga ni nasa alert status level 1 ang mayon asin igwang raot anin panahon, baliwala ini para sa kadaklan mantang salbado man subot ang gabos digi sa Albay. Mismo si Region 5 President kan prisa Mr. Edgar Balasta ang nagsyerto kaini. The safety of our athletes is our primary consideration. But so far, as I've said, level 1 alert, that is not a danger to us Bicolanos. No? Para lang ito kumbaga sa typhoon ay low pressure area. And sa pag-monitor naman ang ating weather forecast, yung ating low pressure ay nasa taas. I think that is not a big deal to us, but in case na lumala yan, of course we are ready. No? Sigun man sa NCF Vice President for Sports, Culture and Arts na si Dr. Nelba Olaso, sa ibong kanpirming pag-uran, padagos man dapat giraray ang trainings kan mga atleta, mientras nagahalat kan sa indang kawat, ini para siguradong nakakondisyon senda bago ang kompetisyon. Sa pagpapadagos kan mga kawat, padagos man kitang maglaom bako lang sa mga medalyang maiuuli kan sa tuyang mga players, kundi maging sa indang seguridad. Hali digdi sa Legazpi City, Albay para sa National Prisa Games 2024, Maika Angeles, Newsbreak. Mientras tanto, sarong banalami sa muna ang pinagpuunan kan suudma bago ang parada kan mga atletang kabali sa Prisa 2024 duman sa Albay. May kadagdagan na detalye si campus correspondent Denise Batir. Karawat para sa National Prisa 2024, formal ng pinagpuunan sa siyudad ni Legazpi, Igdi Albay.
Halos 10,000 na mga players sa maniba-ibang ladunin sports hali sa manlain-lain na rehiyon kan Pilipinas ang nagtiripon sa BU Sports Complex kabala ang mga players kan NCF na saro sa marepresentar kan Region 5 ang mapahiling nin tibay sa National Prisa at 2024 sa laog nin sarong simana. Dawa mauran ang panahon, naging mainit ang pagtanggap kan syudad sa ribo-ribong players as in coaches na nagdayo. Sa opening ceremony, pinuunan ini kan Santa Misa na ginibo sa St. Gregory the Great Cathedral, kasunod kan parade kan mga atleta as in majorettes. Pagkabanggi, ginibo ang lighting of torch na nagsisimbolo sa formal na pagpuon nin karawat. I encourage each one of you to give your best, not just in the spirit of competition, but also in the spirit of leadership, friendship, and mutual respect. Sigun ki Mr. Edgar Balasta, dakula ang naging preparasyon nin huli ta ini ang pinakaenot na National Prisa na ginibo digdi sa syudad. Actually, ang Legazpi City, bumuo tayo ng incident management team to take care all of these eventualities just in case mangyari yan. Ang sinabi mo ay sanay tayong mga Bicolano. Siyempre, sanay din tayong mag-estima ng mga bisita natin sa ganitong klase ng situations. Mas naging makulay pa ang seremonya sa ginibong flash mob, Colors of Unity as in fireworks display sa huring partikan event. Sa formal na pagpuon kan karawat, dakol kitang dapat abangan. Saro na dyan ang maging matrayumpo as in maugma ining National Prisa Game 2024. Ang kada rehiyon igwaning kanya-kanyang kamauotan na manggana. Halagad saro sa mga importanteng bagay, ang oportunidad na makahiras nin tibay asin patas na kompetisyon sa kada saro. Hali idigdi sa Legazpi City, Albay, para sa One Media TV48 Naga, Dennis Batir, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day maningaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.